Ka ɲiŋ miŋ bee fo ko misiroo miŋ kaburoo be jee, moo maŋ ɲaŋ na sali la jee. Kaburu saba le be Madina misiroo kono, itolu le duŋ ye a ki jee. Kiilaa la kaburoo be misiroo le kono, Abubakar la kaburoo be misiroo le kono, Omar la kaburoo be misiroo le kono, i ka sali jee. Sani nte ka naa moyi hani napaka faŋo to, doolu ka a fo ko haa, jaameŋo doolu be jee, moo maŋ ɲaŋ na sali la jee, bayiri kaburoolu le be i ɲaato. I ye a loŋ, wo be daamiŋ faŋ, wo maŋ tara misiroo kono, n be ɲiŋ doo miŋ, wo be misiroo le kono. Muŋ ne ye a bondi jee? Aduŋ ka kaburoo ɲarandi, a folota Madina le, Kiilaa la kaburoo. Moolu bee ye a loŋ ne ko i ka a kuloori sanoo la. Wo bee daabooriŋo jee, wuluuroolu ye minnu ke jee, ka i safee Alkuraana aayoolu niŋ hadiisoolu niŋ naŋamu la. I ye i safee sani jiyoolu la. Alors, saayiŋ duŋ kaburoo, wo mu kaburoo doroŋ ne ti, kaafiri kaburu, lonnaa kaburu, annabiyomoo kaburu, kaburoo mu kaburoo ti, niŋ ate batu la, a bee le buka batu. N duŋ i ka miŋ fanaŋ fo ko, wa i ka hadiisa sahariŋo le fo, bari i la fasaroo maŋ ke tooɲaa ti. Kiilaa saasaa waatoo ka a fo, لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Ala ye Yahuudiyolu niŋ Nasaaraalu danka le, wo le mu ka i jamfa n da Ala neemoo la ɲiŋ kamma ko, i ye i la annabiyomoolu la kaburoolu ke sujudu dulaa ti. Itolu ye wo fasari ko misiroo. I maŋ ke kuma kiliŋ ti. Miŋ ye a tinna i maŋ ke kiliŋ ti, misiri maŋ tara kereceŋolu bulu. Fo i la sali dulaa n ka a fo jee ne misiroo. Woto misiri nteŋ. Misiri maŋ tara Juifoolu bulu. Aduŋ Alkuraanoo ko, ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد. Niŋ a ye a tara nte Ala Taalaa la intervention nteŋ ka kuntu moolu niŋ dammaŋolu teema nuŋ, sembetiyolu niŋ sembentaŋolu teema. Dombii nuŋ, moolu la kuruyaa siita ɲiŋ to le. I ye egiliisoolu boyi, i ye Yahuudiyolu la salidulaalu boyi, i ye misiroolu boyi. Woto Alkuraanoo ye a yitandi n na le ko Yahuudiyolu niŋ Nasaaraalu ka sali daamiŋ, misiroo nteŋ. Saayiŋ ŋa muŋ ne moyi ɲiŋ hadiisoo to? I ye i muta masijidoolu ti ɲaadii le? Wo tuma saayiŋ masijidi maŋ naa tara Yahuudi niŋ Nasaaraa bulu. Saayiŋ duŋ, fo Alkuraanoo le boyita? Alkuraanoo maŋ boyi. Ala ye miŋ fo jee, wo le mu masajidi ti, wo le mu ɲiŋ ti, i ka naa le i ye sujudi i la annabiyomoolu la kaburoo kaŋ. Aduŋ ntolu nene maŋ wo ke. Niŋ wo nteŋ, kereceŋo nene maŋ misiri soto. I ka taa bambu wo le kooma, wo maŋ ke tooɲaa ti. Masijidi miŋ be keeriŋ ɲiŋ teŋ, buŋo nteŋ. Bari sujudu dulaa le mu. Moo sujudita feŋ wo feŋ kaŋ, jee mu masijidi le. Kiilaa ka miŋ fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti, ali kana taa sujudi n na misiroo kaŋ. Bari wo kumoo, ntolu ŋa a miira itolu faŋolu laata wo le la. Kaatu hani n be bii miŋ to, a la misiroo kono, i ka sujudi wo to le. Bari i buka sujudi a la kaburoo kaŋ. Wo tuma, i buka soŋ ɲiŋ kumoolu ye fasari. Miiroo le be i bulu, i be tromperiŋ a kono. I lafita wo muta la diinoo ti, fo i ka i faŋ toolaa, i ko itolu le mu sunniyoo ti. N duŋ ɲiŋ nene maŋ ke sunni ti doo. Kabiriŋ Senegal niŋ Gambia niŋ Casamance teema, i ye i ɲini ka cara ɲaaɲarandi, n maŋ moo je itolu kono kiliŋo miŋ be funti la bii, aniŋ Cheikh Moustapha Sylla ye face à face ke. Wo duŋ muŋ ne ye a tinna i buka funti i kaŋ? Parce que i ye a loŋ ne ko ŋa i loŋ ne. Tooɲaa te i bulu hani dulaa kiliŋ faŋo to, hani point kiliŋ to. Kaatu niŋ i ko i mu sunniyoo le ti, fo Kiilaa moolu nene ye a joo ka moolu karandi Alkuraanoo. Saayiŋ itolu duŋ, i nene maŋ moo karandi miŋ maŋ i joo. Itolu la sunnoo bota mintoo le? Wo naŋ ko ali naŋ ŋa sii. Ali ka bidaŋo miŋ foloo fo duniyaa kono, moo foloo miŋ ka bidaŋo ke atolu le. Kaatu moolu ka départ karaŋo le la. Atolu la karaŋo mu bidaŋo le ti. Moo nene maŋ Kiilaa joo karandiroo la, moo nene maŋ saayiboolu joo karandiroo la. Itolu nene maŋ karandiroo ke moo miŋ ye i joo. I ye a bondi mintoo? Niŋ mooriyaa kodoo haraamuta, i la karandiri jooroo be haraamu la. Kiliŋ. Fulanjaŋo, i la karandiri ɲaa haraamuta le. Kiilaa ka moolu sindi le, ka moolu karandi ko majalisoo to i ka karandiroo ke ɲaamiŋ. Itolu balanta wo la le, i ka moolu karandi le ko tubaaboolu ka moolu karandi ɲaamiŋ. I ye a fo, i ye a bondi mintoo? Sabanjaŋo, itelu la karandiroo waatoo le be a la. Niŋ i siyo sanji 18, i buka soŋ i ka a fo i te duŋ na i la école to. Kiilaa hani i siyo sanji 60 niŋ i naata a ka i karandi le. Wo le be majalisoo to. Majalisoo to saŋ ti jee. Itolu ye a saŋo bi jee le, i ye wo laa daliila jumaa le kaŋ, jumaa le ye wo fo i ye? Minnu faŋo muumee mu bidaa le ti. I maata feŋ wo feŋ na bidaa le. N ko i ye i la karaŋ ɲaa mu bidaa le ti. I la karandiroo mu bidaa le ti. A système mu bidaa le ti. Kiilaa nene maŋ a ke, saayibee nene maŋ a ke. Itolu duŋ d'accord ta wo la. Wo naŋ ko i ko ali ŋa départ wo la ŋa a juubee. Ali ye i baŋ bidaŋ jumaa le to? Wo bee koolaa jii te. I la Alkuraanoo mu bidaa le ti hee. Kiilaa la Alkuraanoo, tompi te wo la, siira te a la hee. Saddi te a la. Jamaanoo le ye wo wuluu Alkuraanoo bala. Kiilaa la Alkuraanoo, hijibu te wo bala. Jamaanoo le ye a wuluu. N balanta le ŋa kitaaboo safee, البدعة في الإسلام. Hani n be bii miŋ to, i maŋ a fo n ye jaŋ maŋ beteyaa. I ye jaŋ miŋ fo tooɲaa nteŋ. Ŋa kitaaboo janjandi le de, Gambia niŋ Guinée Bissau teema. Pour ka a dii i la, i ye a fo dulaa kaari n maŋ soŋ jaŋ. N na ɲiŋ Alkuraanoo miŋ be laariŋ, niŋ i ye bidaŋo bo a bala, moo te a karaŋ noo. Kiilaa Alkuraanoo miŋ tuŋ bulu, tompi te wo la, siira te a la, saddi te a la, hijibu te a la. Jamaanoo le ye a naati naŋ. Muŋ na niŋ Alkuraanoo tompi te a la, siira te a la, saddi te a la, est-ce que n be a karaŋ noo, n be a bo noo la? A bee be jahasi la le. Wo ye n sondi wo la le. Niŋ itolu be ka bidaŋo miŋ fo, niŋ i maŋ deŋ bidaŋ jumaa la, i ye a too fo. Itolu faŋolu ye i formé naŋ bankoo muŋ kaŋ, i buka aramisoo niŋ jumoo dookuu. I ye a bondi mintoo le? Tubaaboolu buka sibitoo niŋ dimaasoo dookuu. Bidaŋo loŋ. I ye taa fo Saudiya, i ye taa i ye a bo jee, tooɲaa nte wo ti. Kiilaa ka aramisoo dookuu le, a ka jumoo dookuu. Saayiboolu ka aramisoo dookuu, i ka jumoo dookuu. Itolu juma dookuubaliyaa, i ye a bondi mintoo le? Ntolu niŋ ɲiŋ faŋolu te diyaamu noo la le faŋ fereŋ. Fereŋ, fereŋ, fereŋ. Dulaa faŋolu te i bulu, ɲinnu ye daamiŋ muta, daamiŋ mu tooɲaa ti. Hani tooɲaa kiliŋ faŋolu te i bulu. N be i daani la niŋ i ye ɲiŋ moyi, i ye n maakoyi niŋ i ye sii. I ye a fo n ye jaŋ muŋ fo, wo maŋ soto. Nte fee, i lafita kuu betoolu la. Nte fanaŋ lafita kuu betoolu la. Ntelu bee musilimeyaa maŋ ke n taa ti. N duŋ ntolu bee ye moo kanu le miŋ maŋ ke musilimoo ti. Woto n ɲanta ɲoo kanu la le. Kaatu n bee niŋ katolikoolu maŋ tara ɲoo la. N niŋ kaafiri fiŋolu miŋ maŋ diina soto, n niŋ wolu maŋ tara ɲoo la. Woto n niŋ itolu ɲanta ɲoo moyi la, n niŋ itolu miŋ be misiri kiliŋ. Bari ŋa a fo i ye ne ko, jaamee wo jaamee be ali bulu, a jaamewo bee mu bidaa jaamewo le. Hani jaameŋ kiliŋ te i bulu miŋ maŋ ke bidaa. Yaya Jammeh ti. Ka bo Kiilaa jamaanoo la, Kiilaa beleta sanji 200, sanji 80, sanji 50. Saatee wo saatee, i warata ɲaa-wo-ɲaa, Jammeh kiliŋ ne ka tara jee. Wo faŋo maŋ foloo hani Arabie Saoudite. Wo kumoo, wo foloota Bagdad le, foloota Irak le. Ŋa a fo i ye ne ko, al mutadilu billahi, wo le ye a commencé ka Jammeh ko. Munaŋ m be daameŋ to, saateelu ka waroo miŋ ke. Jammeh baa kiliŋ. Salibaloo be siyaa la le de. Ali ŋa deŋ. Moolu ye a ɲiiɲandi, doolu ye a jewuyandi, a ye semboo laa jee. A ko ali Jammeh fulanjaŋo loo. Wo ye na hani Tuubaa Mbake. Jammeh fula sotoo commencéta Siriŋ Saalihu jamaanoo la. Parce que sunnoo mu miŋ ti, Jammeh kiliŋ, saatee kiliŋ. Kiilaa ye wo le tu jee, saayiboolu ye a tu jee, saayiboolu noolankoolu naata jee, noolankoolu naata jee, noolankoolu naata jee, fo sanji 200, sanji 85. Itolu nene maŋ taa saatee to, i maŋ Jammeh doo yele jee. A maŋ safee dulaa faŋo to, tooɲaa nte. Itelu la jumoolu bee miŋ i ka a sali, baa i buka soŋ sali la moo kooma, i ka taa misiri fulanjaŋolu miŋ yele, i ka i ke jumoolu ti, bidaa le mu. Bidaa miŋ itolu le ye a wulindi duniyaa bee ti, moo buka a ke, itolu le ye a foloo ti itolu le la. Wo le mu ka kutuboo fasari jumaluŋo la. Kaŋ na miŋ maŋ ke Araabu kaŋo ti. Kiilaa beleta sanji 100 naŋ, kutuboo buka fasari. M maŋ a fo saayiboolu. Nte be position muŋ to de, wo le mu a ye fasari ti. Parce que n d'accordta bidaa betoo la le. N d'accordta wo le la. Bari niŋ n taata sunnoo to, Kiilaa maŋ a fasari. Saayiboolu maŋ a fasari, noolankoolu maŋ a fasari. Nte fee niŋ i be diyaamoo la moo ye, i duŋ i be a yaamaroo la, i be a yaamaroo la muŋ na, a ɲanta a moyi la le. Ɲiŋ ke, ɲiŋ bula, ɲiŋ muta. Bari niŋ miŋ ye n ɲininkaa fo Kiilaa ye a fasari, m be a fo la hani ko. Fo a ko moolu ye a fasari, m be a fo la hani ko. Fo saayiboolu ye a fasari, m be a fo la hani ko. Sanji 100 naŋ le mu, a maŋ fasari ko. A naata fasari. Itolu ye wo appuyer ko wo ɲanta ke la le kaatu ko kawandoo le mu. Nte niŋ i d'accordta wo la. Bari nte d'accordta a la bidaayaa le kamma, itelu taa duŋ. Comme itelu buka bidaa. Tooɲaa te i bulu. Hani dulaa kiliŋ faŋ. N ka ɲiŋ bidaŋo miŋ fo, bidaŋo ɲiŋ foloota Kiilaa ɲaa la le. Bidaŋ fula le mu. Bidaŋ jawoo keta Kiilaa ɲaa la le, a ye a yitandi m maŋ d'accord. Bidaŋ betoolu keta a ɲaa la, a ye a yitandi n d'accord. Moolu ye kuu commencé le, i maŋ i sara Kiilaa la, biriŋ a ye a loŋ a d'accordta a la. Wo doolu faŋo la baaroo, a faŋo muruta a kaŋ ka a ke. A nene ye Bilaali ɲininkaa a la, a ko a ye Bilaali ko, a ko a ye ko i ka miŋ ke, a ko a ye muŋ ne mu, a ko a ye ko, ɲiŋ subaa ɲaatiliŋo la n dunta arijanoo kono. Bari ŋa sinkaŋo miŋ moyi n ɲaato miŋ ka tambi n ɲaato, a ko a ye sinkaŋo le mu Bilaali. A ko a ye muŋ ne wo saabu? A ko a ye nte baaroolu wo kono de, nte be jikiriŋ baaroo miŋ na, n ka miŋ ke. Fanaŋ ye a miira, a ko a ye ko de, n nene maŋ seneyaa kuu ke, ŋa salijiyo muta, fo n si arakaŋ fula sali. Hadiisoo la foori doo to, a la foori doo to, walla ŋa safeeroo ke feŋ na, Ala ye miŋ dandi n ɲe, Ala ye n noo tindi muŋ na. A ko a ye dii ko haa, a ko a ye Bilaali ye n saawaŋ jaŋ ne. Wo dulaa to, Kiilaa le bulata Bilaali la siloo nooma jee. Ka salijiyo muta ka arakaŋ fula sali. Kiilaa maŋ a commencé, Bilaali le ye a commencé, Kiilaa bulata a nooma. Saayiŋ m bee ka a ke. A maŋ ke ko moolu ye miŋ bee foloo Kiilaa ɲaa la, a maŋ d'accord i bee la, hani. Miŋ jawuyaata, wolu le bayi, minnu beteyaata, a d'accordta i la, doolu a faŋo ye. Woto, niŋ miŋ ko i ko ŋa gamoo bula, a ko a ye korokoo le ke wo ti, a maŋ ke Kiilaa ɲaa la, a fo a ye wo mu tooɲaa le ti. Bari i be a jaabi la miŋ na, a be a fo la ŋa taa conférence la, a ɲininkaa duŋ fo wo foloota Kiilaa ɲaa la le. Muŋ ne mu conférence, ka moolu bendi bankoolu kaŋ, ali naa ŋa taa conférence la, a maŋ wo ke ko. Ntolu niŋ i bee ka wo ke le. M bee le ka bidaa ke. Saayiŋ a tuta le. Ka muluŋ ne ko niŋ i ye a loŋ bii jamaanoo, niŋ moo ka a ko, i ko kaari civiliséta le. Wo le kotoo mu ɲiŋ ti, a buka Mandinka jikoo ke. Kaari civiliséta le doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye ntolu la alifaalu la siloo bula la. Ka munta ko tubaaboolu ka a yitandi n na le ko civilisation, wo le mu i ye i la alifaalu la siloo bula. Muna wo le mu civilisation? Hani? Civilisation mu kuniŋolu ti, kuniŋo duŋ be talaariŋ bankoolu niŋ aadoolu teema le. Kuu doolu be keriŋ, tubaaboolu ye n saawaŋ wo to, bari kuu doolu be keriŋ, ntolu le ye n saawaŋ wo to. Yoo, bari niŋ moo duŋ lafita a faŋ waafi la i ma, fo i si jiki ate la, a ka i jutundi i taa le la. Ɲinnu, i niŋ ntelu te sii noo la hani tili kiliŋ. I ka Alkuraani karoo miŋ fo, ɲinnu le la bidaa siyaata ntelu ti. A bee le buka saata noo. Itolu la keebaa Ibnu Taymiya, biriŋ a banta, i ye miŋ kii jee, ite hani bii i maŋ a saata. Ite la kitaaboo kono Al-Bidayatu wa Nihayatu Ibnu Kasir la saataroo to. I duŋ Ibnu Kasir mu haafijoo le ti. I bee d'accordta ko a ka miŋ saata tooɲaa le mu. I la keebaa biriŋ a banta, i ye a kuu jiyo miŋ na, i sapita ɲoo kaŋ a la le, i ye a jiyoolu bee miŋ ne. A be i faŋolu la kitaaboo to, wo le mu a domandiŋo ti. Fo miŋ bee kii jee, moo maŋ wo ke. I ko i ka ɲiŋ na ɲiŋ Alkuraana karaŋ poco poco miŋ ke, i ye Alkuraanoo miŋ bee jindi wo la wo beleluŋo la. A be itelu faŋolu la kitaaboo to. Jumaa le ko i ye Alkuraana jindoo ke? Ali minnu ka diyaamu ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, Guinée Bissau, Gambie, Casamance, wolu maŋ karaŋ. I faŋolu ye a loŋ ne i maŋ karaŋ. I ye kayeelu le cika, i ye a dii wolu la, i ko i ye ko ɲiŋ ne mu diinoo ti. Source te i bulu. Wala niŋ i ko ali naa ŋa sii, i buka soŋ. Wolu mu i faŋolu la siloo loŋ. Ka munta ko ntolu la moolu niŋ miŋ na karaŋo danta Asmaawi niŋ Lakidari to. Niŋ moo ko i ko saayiŋ, Limaamu na Maaliki faŋo ye miŋ fo, naa i ye wo fo n ɲe. I ye a loŋ i be bori la baŋ. Ɲiŋ kitaabu te wolu bulu. N be miŋ fo la de puru i ye a moyi de. I ka minnu bee fo seehoo ko, seehu kiliŋ te i bulu kitaaboo be miŋ bulu. Kitaabu ndiŋolu le be i bulu. I mu i faŋolu la siloo loŋ. Wo le ye a tinna sonka te n niŋ ɲinnu teema. I mu i faŋ ne loŋ. I mu i taaɲaa loŋ, i naata a miira i kuninta le.